Андатыхчаус Шадрина Анна Архиповнаны, Широ Айманы, Семен Прокопьевич Кадышевтын, Ахтын Ары, Алыптығыны Мақтын Өзілдін Толтыр Бирер. Елінде, ұлық елген шет кейіліп, Өзігін тәртталар бектәмелік, Ебінің істенді қаттық табыстық күзі тапқанша. Қайдақ нонимәлер қарағы түнді, Менің өзімні өзіктеп тұрған. Бежен арық шоқтапша. Ада күзі алтын сайза, Өзен аз, бежен арық, үйген арық, Үкі қызын кейлі біскін. Өзігін ағы бұсқанда үкі пежек күр келгенер. Езен сала езен нәзіп, менде сала мендеріс тұрлар. Алтын сайзан апсақ қызы шоқтап ша. Әт, тидір, пежен арық, езен арық, үкі қызым. Қарағы түнде, қайдақ тарында қайдақ көпті шөрімістер. Бежен арық шоқтап ша. Ада күзі алтын сайдан, менің саға бір шоқ тер шоғым бар, бір сұрақ сұрақ бар. Сен шардардың ма аны сұрарға? Алтын сайдан апсақ күзі шоқтап ша. Шарир, шарир, шоқта, шарир шоқ болса шарадармыз, шарабас шоқ болса тоқтап саларбыз. Бейін арық шоқтап ша, я, менің мұндақ шоғым бар. Басқа кізінің баласын хайрида қаразып өскір саузағыз. Хас қажан болса ол бала, Ир өспарза, бізді кеніңде адай дебес. Син жи, ада кізі, бізді ханға пиге, шалға хуға кергадыңыма, шоқтан бер. Алтын сайзан шоқтап ша. Әкі, бижен арық, қызым, мен сірерімді шалға хуға қайдан берер бүл. Шалға қуға бірбейім. Бұл жерде алтын ағып шоқтан болған. Ақ арық өлін епшезі болған. Алтын ағып кейрен жашұрттан. Кейренді төрен балары орай өкіс жатқалғаннар. Остарының өлі қонықтарын шиедіп, өріп бірғыннар. Оларны мен көләткім. Шонны ұстер пазы қызы шоқ, олпала өскен же, шонның пазы ханпегі мен сиені еткім. Алтын ағып шонға шақсы қызы болған. Син алтын ағық шелей, шонға шақсы болып, олпаланы шақсы өскір. Алты пежек ағық шоқтап ша. Шоқ ада кізі, мен хан болар болыза хан боларға, пик болар болыза пик боларға. Алтын шағалық алтын кепті кезер боларында оларды кезерге, алтын таяқты таянарға. Алтын сайзан шоқтап ша. Әкей, бежен арық қызым. Саға алтын таяқты таянарға шарабас. Алтын шағалық ханнар кесем кепті кезерге шарабас. Алтын хан орнына хан боларға шарабас. Бежен арық, ижен арық, шоқада кізі, мен хан боларға, мен пик боларға,
Bırak inimanın bağlı kolarga. Bizim altın sayıda şoktapşa. Bizim ağrık kızım, senin iyilin irtpezin, ağılın aspazın. İsminin sözüm alık bolma. Bastanızın nimanı büdürerde şahsılan sağınıp alakı gerek. Anım büdürezdim. Şarabaz. Bizim ağrık. Sen bilşedin mi? Bu şurttu tutup şatkan. Bu şurttu kadar şatkan. Özemi şok. Soruk gülük huyine bar. Altın altın babası Ayhan bolgan. Ayhan'ın huayının ala bu şurttu ol tutuşadır. Şadrina Anna Akipov.